Hoi, hoi, hoi! Hoi, hoi, hoi! Nuam ei mah tawh guai, i Topa thupha hangin ah tuni in ah Pasian thupha hong pia in ah, kal khat sung tawntung i hihna khempeuh pan Topa in hong kemin, tuni in ah hih zah bang ama biakbuk sungah Topa in hong kaikhawmin, hih bangin ah hun nuam khat hong ngahsak thei Topa tungah a masa penpen in ah i lungdam kohna in ah i khutte sang lapin Topa pahtawi dih ding guai. Khai leu guai, tuni in ah i pawlpi sungah, hia mai-a siate ci nai lo ding maw. Hi in ah tuni in pawlpi sungah kong khatvei kihelna hi. ZBCM pawlpi ah khatvei Topa i hoihna a mu ding, Pasian hehpihna phat ding in ah khatvei kong kihelna hi a, ci om leh guai, hehpihna tawh na omna pan hong ding le uh cin, khutbetna tawh hong muakin hong pahtawi nuam peuhmah ung ei guai, i om kha hia? Lungdam mahmah ei. A gei-a ten hehpihna hong letsak un la, lawm nang na min banga koi pana hong pai ahi zongin mah tawh tuni nong kikhop theih nakpi tak angtang mahmah ung ei na cihsak un la, lungdam mahmah ung ei. Topan thupha hong pia in la, mailamah a kikhawm bek hi nawn lo ding, a kihel suaksuak ding Topan thupha hong pia ta hen. Hi in ah guai, mai-a siate zong, den ciang zong teci pang ding zong om, den ciang hun zang ding zong om, ahi zongin ah a vekpi in hong dinsak hen, mipi lam hong ngatsak hen la, khutbetna tawh sia cina kipat sia dongte ah mah tawh, mipi lam hong ngatsak un la, khutbetna tawh hong muak ziahziah nuam ung ei, hehpihna tawh hong ding un la, mipi lam hong ngatsak dih vo, hehpihna tawh. Ei, Topan thupha hong piaksak hen o, i siate mah tawh. Hi in lungdam mahmah ung ei, note hih laitakah tuni in ah nong kihel man un ah angtang mahmah ung, khalum tuam mahmah ung. Topan thupha hong pia hen la, mailamah nasepna na bawlna kalsuanna khempeuh uh ah Topan a lamdang takin hong ompih lai ta hen. Hi in ah guai, tuni in ah a diakdiakin ah, hiah praise and worship te a kipatin mah tawh, ciang music tumte a kipat, media te ah, sound thengte ah, a vekpi in ah i pahtawina in ah awngin khut beng na maute khatvei pahtawina pia dih ni guai. Wow! Lungdam hang mah tawh, tuni in ah biakpiakna khalum taka i neih theih nading, suakta taka i neih theih nadingin ah Topan thupha hong pia in ah i biakpiaknate hih bangin ah i neih theih nading, music te nuamtak hong kitumsak, a ngaih pen hong kitumsak, praise and worship a kipatin mah tawh, media te ah, sound thengte a kipat ve na khempeuh amaute i pawlpi ah a nasepna uh hangin hih bangin en nuamtakin ah Pasian min a phat thei hi hang cih a masa in ah pahtawi nuam hang. Tua ciangin ah guai, tuni in ah i kipahtawina om zel mah bangin ah online pana hong kikhawm teng zong pahtawi lai ni mah tawh. Hi in amau pen mundang a om uh hangin ah i pawlpi mi veve uh hi. I pawlpi ah it mahmah, a ngai mahmah vive uh hi. Hih lai-ah om lian thei lo, vai khat peuhpeuh hang, ahih kei leh nasepna khat peuh hang, amau i vai khat peuhpeuh tawh mundang tuam a, pine tuam a om ahih manin ah, tuate zong pongman in ah pawlpi hong kikhawm tawntung, eite tawh live panin ah hong kikhawm khawm ahih manin ah, amaute pahtawina le amaute tungah, nong kikhop tawntung man lungdam mahmah, pawlpi lungsim nei a pongman a hih bangin ah nong kihel man lungdam cih i lahna in ah khut sang lam in ah pahtawina, amaute khatvei pahtawina khutbetna pia lai ni guai. In nuam mahmah hang mah tawh, tuni in Topan thupha hong pia in ah, Pasian hong hehpihna tawh hih lai-ah den in ah Sia Thang Bawi in ah tuiphumna zong neihsak mah tawh. Hi in ah pawlpi sungah gupna ngah lote zong gupna i ngah theih nading, gupna ngah kibehlap theih nading ah Topan thupha hong pia ding, kha mangthang man ding, Pasian ading kalsuan ding, na semkhawm ding ahih manin ah tuni tuiphumna zong nei thei lungdam mahmah hang. Tua ciang kha thak nipi ahih mah bangin tuni zong nekkhawmna om ding ahih manin ah nakpi tak lungdam hang cih. Tua le tuni hong kikhawm mimal khat ciat siate a kipan in ah hong kikhawm khempeuh Topan i vekpi in ah i mimal nuntakna innkuan kim ah thupha hong pia kim ta hen. Lungdam hang, khat le khat kipahtawi diamdiam dih ni. in Topa ankuang umkhawm thei dingin Topa in ah eite i nuntakna thupha hong piak mah bangin tuni nakpi takin lungdam hi hang. Hih kha thak nipi sungah eite kha a thak hi lo in ah nuntakna thak tawh Topa in hong kalsuanpih ahih manin ah i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Hi in ah kha thak sial in ah i nuntakna pen kal thak khat a kisuan tawntung suak mah tawh hi in nakpi takin lungdam hi hang cih a masa in ah hong gen nuam ing. Hi in ah tuni in ah i Topa i hong kammal vaikhakna om mah bangin ah tuni in ah eite in hih sawlpina mah hi Topa ankuang umkhopna i neihna sungah hih pen a ngeina bangah i bawl hi lo hi. Pawlpi in ah bawl dingah pongman a kingaihsun hi a cih bang hi mawkmawk lo hi. Tuni in ah thak suaksak ding hi hang. I nuntakna hih in ah khatvei Topa hong itna phawngsak kik ding hi hang. Hih hangin Topa khatvei in ah Topa ka lungsim sungah nangmah nong lua, nangmah kei sungah hong tengin kei nang a dingin ah ka nuntak theihna gupna nong piak nading nasepna hi ci-in ah khatvei hih hangin ah i Topa lawnna khatvei lungngai kik ding hi hang cih na masa in hong gen nuam ing. Hi in ah Topa ankuang i umkhop ma i kipat ma in ah Lai Siangtho simna ken a masa in hong nei nuam masa ing. Korin masa a lian 11, a neu 23 panin ah hong sim nuam ing. Korin masa a lian 11, a neu 23 panin en le hang. Bang hang hiam cih leh note kiangah ka hong gen thu pen Topa kiang pan ka ngah thu hi a, tua thu in Topa Jesu a kilehhek ding a nitakin an lum lai-in Pasian kiangah lungdamna a koh khit ciangin balnen a, hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, ci hi. Tua mah bangin an a nek khit uh ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un, ci hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin an lum ne-in hai sung panin lenggahzu na dawn simun Topa a hong pai kik nading ama sihna thu a gengen na hi uh hi. I simkhiat Topa kammal i adingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah upate in ah nekkhawm huh dingin ah mai hong pai in ah Topa ankuang um nading sungah a lut in a kipan ding hi hang. Hi in ah i Lai Siangtho simna a om mah bangin ah i Topa Jesu a galte i khut sungah a kipiak ding nitakin ah a nungzuite tawh khawlkhawmin a nungzuite tawh inn deitung nung an nekna nei in ah tua lai munah i Topa Jesu kammal vaikhakna hi. An lum lai-in balnen a ci tektek hi mah tawh. An lum lai-in balnen a, hih in note adingin a kibalnen, note adingin a kisatnen keima pumpi etsakna hi. Kei adingin ah ka thuakna, no adingin ka thuakna, no adingin kong tatkhiatna keima pumpi etsakna hi, ci-in an lum lai-in a nungzuite pia in a nungzuite kiangah kei na hong phawk nadingun na bawl zelzel un, ci-in vaikhak hi. Tua mah bangin ah hai zong la-in a na nek khit tak ciangin ah hih hai in ah no adingin ah a kibuakhia keima sisan etsakna hi. Kei na hong phawk nadingun na dawn un. Hih in note tawh thuciamna thak lim hi. Kei ka hong pai kik ciang dong hih na zatna uh hangin ah teci pangin ah keima lungdamna thu a tangko hi uh teh, ci-in ah a gen mah bangin ah eite in tua lim la-in tuni in ah a sem ding hi hang. Hih pen a lim bek hi lo in ah i nuntakna sungah Topa Jesu i hong sepna, Topa Jesu i hong vaikhak, Topa Jesu i hong kammal vaikhak tuni in ah sem in ah hih hangin ka mawhna mai hi, hih hangin ken gupna ngah thei ing, ci-in ah i Topa phawk nading kivaikhak ahih mah bangin ken hih tuni a zat ding khomun le lenggah tui apna hong nei in, tua ciangin ah upate khut tung panin ah a banbanin sangin a kituakin zangkhawm ding ahih manin ah ken apna a masa hong nei masa ning. Vanglian Topa Pasian, Topa lungdam ung, tuni in ah na tate nangman thupha hong pia in ah, nangma ompihna hangin Topa kal khat sung tawntung nangman nong kep bek tham lo in ah, tuni in Topa nangma kammal nong vaikhak ahi hih sawlpina sungah Topa Pasian, nangma pumpi tang, nangma sisan tangin Topa Pasian, ka zat dih uh nangma kammal ahi hih khomun le lenggah tuite, nangma adingin ah Topa Pasian nong thuakna, ko adingin Topa na sihna, nangman Topa bawlsiat nong thuakna, nangman Topa kote nong tatkhiatna, na thuakna khempeuh, nong kipiakna khempeuh etsakna nong vaikhak kammal ahih manin ah, tuni in Topa hih ka zat ding uh khomun le lenggah tui Jesu min in na khut sung kong ap ngiat uh hi. Pa Pasian, hih a kizatna hangin Topa tuni in ah, aw nangma lamah Topa thanem mite, aw nangma lamah Topa taksa dam lo mite, aw nangma sungah Topa lungsim a dam lo mite adingin Topa kiphotna le nangma hoihna mun ka damna thupha hong suaksak ngiat ta in. Aw kha lamah Topa a thahat zo nai lote, nangmah mah Topa Pasian ka nungzuihna sung uah Topa, bah dekdek, gui dekdek Topa, lungzuang khuangai in ka omkhakna panin thathak ka ngahna uh hong suaksak ta in. Tuni in Topa Pasian, hih khomun le lenggah tuite ka hawm uh tak ciang, ka zat uh tak ciangin ah, nangmah nong paikik nading siangtho takin ngakin, nangmah nong paikik tak ciang Topa siangtho takin Topa hong dawn theih dingin ah ka kiginkholhna uh le nangmah kong phawk nading uh hih nong vaikhakna ka sep uh tak ciang, nangman thupha pia, a lamdang nangmah hopihna, nangmah ompihna nong ngahsak ding lunggulh in ah, Jesu Topa nangma min siangtho zong ah na khut sungah hih nate apin, na min siangtho thupha pia in ah, a thakin na hehpih in ah kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Khai le guai, tuni in ah Topa Jesu hong kammal vaikhak mah bangin ah, upate i khut tung panin ah a banbanin ei ading ciat lai in ah kilaksak loin mah tawh, tua ciangin ah upate khut tung panin a san khit tak ciangin ah kingak dimdiam in ah i zatkhop nadingin ah hih panin ah khatvei a thakin ah hong phawksak nuam ing. Hi in, tu in ah upate khut tung panin ah i san theih dingin upate in ah hong hawm ding a, tua hun sungin ah Topa hoihnate lungngai khawmin mitsi in ei le ei ki-ap ding hi hang. I gensa om tawntung mah bangin ah hih lenggah le lenggah tui le khomun i zat tak ciangin ah pawl kideidanna om lo hi. Hihte in ah kideidanna le huang nei lo hi. Tua ahih manin ah i vekpi in ah zangkhawm thei hi hang. Tuisawpsate ahi zongin, tuiphumsate ahi zongin ah i vekpi in ah zangkhawm ding hi hang cih. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dong a la in sa ning, a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin ka ta sisan ka bua. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dong a la in sa bel sisan, mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zahpi. Ahi hang manpha si sawp hi, mawhna teng pua khia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang phulkhia. Vantung dong a la i sanin a manpha bel sisan, a cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zongin, lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang phulkhia. Vantung dong a la i sanin a manpha bel sisan. A ngah lo kha khawng ahih kei leh ngah khin napi in ah naupangte khawng in hong suk in, hong sut in ah nawngkai kha cih khawng i om kha, i a guai i om kha leh khut hong lam leu cin, upate in hong pia lai ding hi ei. I om kha i a guai, i om kei leh Topa ankuang umna sungah kalsuan khawm pah, a pai a lut to pah hi ni in ah. Hi in ah hih i nek khawm pen i theih theih i gengen sa om mah bangin ah kithei khin thei lo thei mah tawh. Hi in ah hih a tungah amah hih a sin pen dal nih pha in ah, tua a dal tungnungah plastic na om in cin, plastic pen themcilik khat a mukah nuai phei ciauciau leu cin hong kihok dingin tua sung na hokkhia leu cin tua khomun na om in cin mah tawh. Tua ciangin ah tua nuai-ah hokkhia to leng a lenggah tui om ding mah tawh. Tua ahih manin ah hih pen mun tuamtuam ah hai tawh kipia ziau thei bang zong kihih thei mah tawh. Tua ahih manin ah ei a pen hih ah packing a ready made ahih manin mah tawh, a sungah om khawm ahih man kitel lo thei ci-a i zatzat sa i mah ta leh zong a kithak kik phawk kik sak suak hang in mah tawh. Hi in ah tu in ah Topa ankuang um khawm nuam hang in ah, hi in ah den ciangin ah a kituak in i zat khop theih nadingin mah tawh. Hi in ah i gensa mah bangin ah naupangte zong guai ahih theih leh naupangte zong lawngsak kei ni, zong tawisak se dah ni, a kituiphum khinsa ahih kei ngal leh mah tawh. Hi in ah kituiphum khinsa ahih leh deidan om vet lo, ciangtan om vet lo in ah a vekpi in ah Topa ii sisan le ama ii pumpi, ama ii si le sa phawkna ahih manin ah zangkhawm thei hi hang cih ken tua masa in ah hong theisak nuam ing. Tua bek tham lo in ah tuni in ah i nuntakna mahmah ngiat ah Jesu in ah si-in eite adingin thokik in ah amah hong kipia, ei adingin ah na hong sepsak cih amah in teci ahi thei dingin ah tuni in ah hong vaikhak ahi. A kisat zan, a kibal zan, a kisat nim keima sa hi. Tua ciangin ah a kibuakhia keima si hi. Note nong phawk nading un zang un a cih mah bangin eite in zang ding hi man tu in ah lungsim in ah Topa lungngai khawm in ah tuni in ah Topa ankuang um khawm ding hi hang. Hi in ah tuni in ah hih kong piak ding nekkhawm ka ngahna thu in ah i Topa Jesu a galte khut sungah a kipiak ding nitakin ah a nungzuite tawh a nunung penpen leitungah ankuang umkhopna nei-in tua laitakah an lum lai-in balnen a, hih in keima pumpi ahi hi. Note adingin kong thuakna, note adingin a kibalzan ka si ka sa na phawk nading uh, kei nong phawk nading uh, kei ka hong pai kik ciang dong note in lungsim siangtho takin ngakin na zang un ci-in hong vaikhak mah bangin tuni-in ah eite in hih i Topa hong vaikhakna hi. Hih anlum ama pumpi tangah i zat ding Topa i phawkna dingin ah tuni-in ah a kituakin ah zangkhawm ni. Topa Pasian lungdam ung. Tuni-in nangman thupha hong pia in ah nangma hong kammal vaikhak mah bangin Topa hih laitakah a kisatzan, a kibalnen nangma satangin Topa ka zat uh hih khomun in ah nangman Topa ko adingin ka nuntakna sungah siangtho takin nangmah kong ngak theih nading un ah hih khomun hangin ka lungsimte hong pua inla ka ngaihsutnate uh Topa a thakin hong bawl in ci-in ah Jesu Topa nangma min siangtho suan ah na khut sungah ki-apin na hehpihna kong ngen uh Topa Pasian. Tua mah bangin ah i Topa Jesu in an a nek khit ciangin hai zong la a, hih in no adingin a kibuakhia keima sisan etsakna hi. Kei na hong phawk nadingun na bawl zelzel un a cih mah bangin ah tuni-in ah i Topa Jesu i hong tatkhiat nadingah a luangkhia ama sisan etsakna hi in ah hih zat tak ciangin ah i kha pumpi ahi zong i taksa zong Topa in kilamdanna hong piansak nadingin tuni-in ah ama kammal a vaikhakna mah bangin tuni-in ah eite na zang hih mah bangin ah lungsim siangtho tak le Topa tung ki-apna tawh tuni-in ah hih ama hong sawlpina hi. Lenggahtui ama sisan tangin ah tuni-in ah kituakin ah Jesu min tawh zangkhawm ni. Kai le guai, tuni-in ah i Topa in thupha hong pia in ah hih bang ama sawlpinate i zat theihna mah bangin ah lungsim siangtho takin Topa hong paikikna i ngak theih nadingin ah i vekpi in ah ki-apin Topa tuni ah ka zat uh hih khomun le lenggahtui in ah nangmah adingin Topa ka nuntakna hong lamsak inla, hih hangin ka taksa uh dam in, hih hang ka kha uh dam henla, nangmah kong muhna uh kitel semsem hen ci-in ah i nuntakna Topa tungah ki-ap bek tham lo in ah tuni in ah a diakdiakin ah hih laitakah hih nekkhawm hong pia hi. Dimlekte innkuan a diakdiakin ah tuni ama birthday tawh kituakin ah hong piak ahi Nuam Lim Dim, mah tawh, tanu Nuam Lim Dim, ama birthday tawh kituak ahih manin tua hangin tuni in ah hih nekkhawmte hong pia ahih manin ah amau ading vekpi in thu ngetsak ni in ah i vekpi in ki-apin Topa tung kiko in ah Topa hong lawnthakna, Topa tawh kimuhthakna i son in ah i vekpi in ki-apin thu ngenkhawm lai ni. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, Topa nangman thupha hong pia in ah, aw tuni in Topa Pasian nangma hong sawlpina om mah bangin tuni in ah, aw na mai-ah Topa Pasian lungsim kiniamkhiat in Topa lungsim siangtho tak tawh, aw nangman hong sawlpi a nei Topa hih khomun le lenggahtui-te ka zat uh tak ciang Topa Pasian ka taksa ngiat uh, ka kha ngiat uh Topa Pasian a dam nading le nangma mai-ah Topa lungsim kisuanna om lo in siangtho takin, aw nangma ngakin Topa nangma nong paikik tak ciangin ah nangmah tawh kimu ding siangtho sa in Topa nungta zo ding in ah hih hangin Topa khatvei nong hopihna hong suaksak ta in. Aw nangma kammalte hih hangin Topa Pasian khatvei hong phawksak inla, nangma nong kipiaknate Topa kote hong telsak inla, aw nangma nong sihnate, nangma in Topa ko adingin Topa kibalzan, aw na pumpi mahmah le Topa luangkhia na sisan mahmah hangin kote in gupna ngah ung cih Topa ka telna uh hong suaksak ta in. Aw hih hangin Topa Pasian tuni in ah a dam lo na tate le Topa Pasian a diakdiakin Topa Pasian a zawngkhal, pumpi taksa a zawngkhal, kha lam a zawngkhalte adingin ah kilamthakna, aw nangma sungah Topa thathak a ngahna, aw nangma lamah Topa khatvei thahna ka ngahna hong suaksak ta in. Aw ka zat uh tak ciangin Topa Pasian nangma hoihnate mu in a ngei bang lo in Topa Pasian ka nuntakna sung uah nangma hopihna ahi zongin ka kha nuntakna uh, ka taksa nuntakna uh lamdang takin ah nangma sungah zungthuk ka khakna uh, nong vaikhakna sawlpina, aw nekkhawm a suak dingin ah tuni in ka nuntakna khempeuh le ka mimal hihna khempeuh ka masuan khempeuh nangma khut sungah ki-apin lungdam kong Jesu na min siangtho suan na khut sung ki-apin kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Ai le guai, a kizom vetin ci ni in ah tuni in ah hih nekkhawm hong pia Dimlekte adin a special takin ken thungetna hong neihsak nuam ing mataw. Hi in ah hehpihna tawh Dimlekte nuta teng innkuan teng mataw, na omna uh pan hong ding unla, ken hih panin ah a tuam vilvel in ah tuni in ah hih laitak ah tano ahi Limlim mataw, Nuam Lim Dim maw. Hi in tua ding ngiat amah birthday phawkna kawm ahih manin ah hong ding unla, mipi in ah hih lai om uh ei. Hi in ah i lungdam birthday hangin mataw, amau hihte hong pia tua ciangin ah, hiah Limlim adingin zong mataw, ama birthday phawkna ahih manin ah ken hih panin ah mataw, ama ading ngiat in ah birthday ading ahi zongin ah, den ciangin ah a tuamin siate hong neih ding ahi hang, ken hih lai panin ah tuni a nekkhawm hong piakna uh hangin ah birthday phawkna ahih manin ken thungetna a tuamin ken hih pan neihsak lai ning mataw. Hi in ah mipite mitsi in khut zan amau tungah lungsim tawh thu nang khen kei pa ging khian thu ngetsak ning maw. Vanglian Topa Pasian, nangman Topa tuni in ah hih laitak ah Topa Pasian nangmah, aw, kong phawkna uh Topa Pasian hih nekkhawmte hong pia hi. Dimlekte innkuan a diakdiakin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, nangman Topa na amau nuta teng Topa tuni ciang dong hong kemin thupha hong piaksak in. Aw, amaute nangman hong ompih in Topa, nuntakna sung uah Topa beisa in Topa lungzuan, khuangaihna, dahna, kahna tampi om hi mah taleh, aw, tuni in Topa Pasian nangman Topa na tate hong ompih in. Aw, nangmah hoihna hangin Topa innkuan un cidamna hong pia in, na minthanna hong musak Topa na min kong pahtawi ngiat uh hi. Na tate thupha hong piaksak inla, nangmah hoihna tawh hong tuamsak inla, tuni in Topa Pasian a diakdiakin Topa ama suah ni ahi Pa Pasian tua phawkna tawh hong piakkhiat uh hi. Topa Pasian Limlim zong thupha hong piaksak inla, nangman Topa hih birthday in Topa ama dingin nangmah tawh kinai semsemna, aw, nangmah hoihna muh semsemna, aw, nangmah thupha san semsemna a suak dingin ah na tanu Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Nangman Topa nuntakna sungah Topa thupha tampi tak bawlin, a innkuan sung bangkua sungah Topa Pasian nangman Topa u le naute, nu le pa adingin Topa Pasian sanggamte adingin kipahna taktak a suak tanu hong suaksak lai ta in. Pa Pasian nangman Topa a pantah a nu mahmah zong a tano hangin Topa Pasian nangman Topa angtang in ah, aw, birthday sialin Topa Pasian lungdam a ko zo ding le nangmah hoihna a mu tawntung dingin ah na tanu thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw, tuni in Topa Limlimte thupha hong piaksak inla, nangmah hoihna tawh Topa Pasian tuni a piakkhiatna hangin mailamah nangmah thuphate sim uh henla, innkuan sungah cidamna, daupaina le khansauna thupha nong suahsak ding le hih piakkhiatna hangin na hoihna nong muhsak tawntung ding lunggulh in ah Jesu Topa na min siangtho tanu nangmah khut sungah apin thupha pian a thakin na hehpihna kong ngen uh Topa Pasian. Lungdam ngei, khutbetna tawh lungdam ko ni ei guai. Hin kei hong huai ham ning, tuni kei chairman ding ka hih man mataw. Hin tu-in ah a zom in ah pai ni in ah naupangte thupha piakna mataw, tua tawh zom tawh suak pah ni ei, lungdam ei. Naupangte mai-ang pai pih uh le thungetna nei ni mataw, naupangte tai ziahziah uh. Na misi uh le maw, thungetna nei ni. Itna hehpihna tawh kidimin ka nuntaknate uh nisim hong makaih Topa, tu laitakin ah na mai nuai-a om naupangte a thakin thupha hong piaksak ta in. Den ciang mahmah in ah Topa, nangma thu le la tawh kipantah dingin kithawi in ka om laitak un siamahte tungah pilna siamna, Topa, kamkhum aw nemte hong guatsak ngiat ta in. Bek tham lo in ah naupangte na zong sang thei, ne thei in ah, zang thei, nuntakpih thei dingin ah thumanna, a lungsim kongkhakte honsak inla, pilna siamnate hong piaksak ngiat ta in. Hih hun sungah Topa na Kha Siangtho makaih inla, buaina, hamsatna, liamna, baina om het lo in ah, nong ompih ding, nong cin nong kep ding utin Jesu min suang thu ngen kei a bung Topa aw. Amen. Hele guai, in hong huaiham gawp dih ning ei kei. Chairman huaiham suak un la, tu kha a suakte thungetsak ding hiah bulletin sungah kibang gelh kha pakin mada. Ahi zongin ah kei hong ding to dih ning ah ken mataw. Hin tu kha suak teng hehpihna tawh hong ding dih vo guai. Thu ngen nuam hang ei, tu kha suak teng khempeuh. Hin ah October kha suakte bel a mel hoih teng, a pil teng, a thumang teng hi lai ve. October kha suak teng mataw. Tam peuhmah hang ei. Pasian thupha hi ei mataw. Hin ah tu kha suak teng Topa in ah hih October kha teng bel a mel hoih teng ka cih mah bang hoih thei seusau peuhmah uh ei. Hin ah ken amau a dingin ah a gingkhian thungetna hong nei ning in ah no zong lungsim tawh mataw thungetna na neihsak un la. Hin ah tu kha suak teng thupha piakna thungetna nei ni. Vanglian Topa Pasian, Topa lungdam ung, tuni in na tate thupha hong pia in ah, aw nangman Topa leitungah mihingte hong bawl in ah hong piangsak in, kote suah hun a ni a kha ding Topa Pasian a tuam tekin ah Topa nong sehsakna sungah tuni in Topa Pasian tu kha a suak na tate na mainuai ding teng khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa na tate thupha hong piaksak inla, amau suah kha in Topa Pasian thupha san kha le Topa na tungah lungdam koh kha a suak in ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na tate Topa Pasian a suah kha sial un Topa cidam uh henla, daupai uh henla, nuamsa uh henla, leitung ngiat ahi zong Topa Pasian a nuntakna sung uah Topa na hoihnate sim ngiat in, tu kha in Topa Pasian amau a dingin ah, aw a muh nai lo, a ngah nai lo hamphatna, daupaina, lawhcinna, pilna, siamna, gualzawh matutna a ngahna hong suaksak ta in. Pa Pasian a nuntakna sung uah Topa nangmah hong tel semsem in, aw a suah kha sial un Topa Pasian nangmah tungah lungdam kohna hong nei zo ding leh, aw nangman Topa leitungah mihing na bawlna a lungdam thei ngiat in Topa Pasian thupha hong piaksak ta in. Aw nangmah hoihnate Topa muthak ngiat uh henla, tu kha sungin Topa nangman Topa a suak hi la na mai hong ding na tate khempeuh a lamdang takin nangmah hoihna tawh hong tuamsak a, aw cidamna thupha, khansauna thupha, nopsakna thupha, leitung thupha, vantung thupha khempeuh nong piaksak a, na hoihna tawh nisimin nong zepsak tawntung ding lunggulhna Jesu Topa nangma min sawnsawn na tate nangma khut sungah apin thupha pian na hehpihna kong ngetsak Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh pahtawi ni ei, tu kha suak teng lungdam hang ei. Hi in ah tuni a hunte a banah paito ni in ah, tuni in ah teci pan ding hong kipia, hong ki-ap pen Sia Za Thang le Sia Dong mah tawh. Hi in ah amau gel tuni in ah teci panna tomno nei nuam ung ci ahih manin ah amau gel hong kahto in ah teci panna tomno tuak hong nei henla, tua khit tak ciangin ah lasa dingin ah Sawlu Suanno le Bethany La Pawl, tua teng a vekpi in ah khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah dih ni ei guai. A banban hong ding Topa ua le Sia Za Thang ahi zongin ah Sia Dong ahi zong kahto unla mah tawh teci panna tomno tuak no a kikhiat masasa zawzaw ci ni ei. Khutbetna tawh muak dih ni ei guai mau. A masa in ah na khut taklam uh Jesu min tawh kong len masa hi. Tuni in ah Tulsa om ZBCM pawlpi mite tawh biakpiakna hong nei khawmsak bek Jesu min ka phat masa hi. Bek tham lo in ah hun ka ngah theihna dingin ah sia le upate a kipan mipite in pulpit ah thu ka gen theihna dingin ah hun pha nong piaknate uh zong na tung uah lungdam thu hong ko hi ing. Kei pen ka min Zam Sian Dong hi in ah ka pianna Mualpi hi in tu laitakin ah Kawlpi ah Pasian na sem ing. Teci pan ding ci ahih manin ah teci pan ding bel tampi tak om in tuate kawmkal ah ka thangahna tha lak khop ding ka lunggulhna Lai Siangtho simkhawm pah leng ka ut a. Tu laitakin ah hih lam ah bel a Mangpau in na kizang in ah a Mangpau pen i nu i pate in hong cih sawn uh teh short speed pen short speed khawng ci thei in, short speed lo dingin ah teci panna a tom a nei hi ni in ah Pasian kammal Lai Siangtho simna a nei pah ni. Philippi a lian 3 a neu 12 panin ah 16 dong sim detdat ning. Ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing a ci ka hi kei hi. Khrist Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theihna dingin a hanciam ciam lai ka hi hi. Sanggamte aw, tua hamphatnate a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thu mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theihna dingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Kha thu ah a khangham eite in hih bang lungsim pua ciat ni. Hih bang lungsim a nei lo i om khak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Bangbang hita lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah thailak khop ding ka deih in ah, kung zuanin pai ni, ahi zongin mainawt ni cih thu tawmkhat tha la khawm leng ut hi ing. Hih tawh kisai in ah hih Lai Siangtho i simna ah Philippi Khristian mite Paul in lai a khakna hi a, mainawt ni ci ahi zongin ah kung zuan ni cihte khat guak hi lo in ah nih le thum pai khawm a sep ding cihna hi pah hi. Korin masa lian 9 a neu 24 pan a 25na sungah zong kimu a, kidemna. Paikhiatna lian 14 a neu 15na sungah zong mainawt ni cih, mailam kalsuan ni, i hihna bang ciatciat ah na semkhawm ni cihna thu mu hi hang. Hih tawh kisai in ah 1990 kim in ah Mualpi khua ah, khawmpi ci diam maw, khawk khawmpi, TTB khawmpi a hiam khat ah thulu in kinei a, mainawt ni cih ahi hi. Tua lai-ah bang pawlkhat ten ah, upate in, ei zong ei kan pawlkhat a lang ngaihsutte in, i tunna ciangciang pan ah mainawt ni cih thulu hi a, ahi hang pawlkhatte i tunna ciangciang pan ah kileh kikin hih lamah mainawt ni, hih lamah pai ni ci-in ah gen hi. Bang hiam cih leh a gamtat dan uh ci diam maw, a kalsuan dan hi a, pawlpi sungah zong bang hi zong nuamsak lohna tawh, hih ciang i tunna banah mainawt lai mawk leng sia lo dih i hih manin ah nungkikin mainawt ni ci hi ci. Ahi hang pawlkhat ten, tua ciangciang pan a hihna, a hoihna teng lai-in ah mainawt ni ci-in ah gen hi ci. Ahi hang tuni-in ah tua lam gen nuam hi kei a, tuni-in ah mainawt ding cih tawh kisai in ah Israel mite Egypt gam pan ah Canaan gam zuat ding a pai lai, a sawm laitak un ah, Paikhiatna lian 14 a neu 5na pan, a neu 5na i muh mah bangin ah, 14na sungah en lehang in ah, 15na sungah en lehang in ah, mainawt theih nadingin ah hangtakin na mite tha pia in ci-in ah a genna ahihna dungzui in, Israel mite in ah Canaan gam zuan in ah a paina uh ah, a pai nading uh ah etsakna ci diam maw, etkholhna ah mite in ah tua Canaan gam zuat nadingin ah Israel mite enkhol mi 12 sawl a, tuate lakah mi 10 in ah lungkia in ah, nihte in ah lungkia lo hi cih i theihsa thu ahi hi. Tua ahih manin tua Canaan gam luah theihna dingin ah mite in ah tua 10te lakah nihte in ah a muhkholhna uh le bangci dia a thangahna uh tawmkhat kikumkhawm leng ka ut hi. Tua in ah muhkholhna, mainawt theih nadingin ah khatna muhkholhna kisam a, nihna khensatna kisam a, thumna pankhopna, kipawlkhopna kisam hi. Hebru lian 11 neu 26na ah Mosi in ah a thaman ding, ma hun cianga, ei kei leh Canaan gam a tun cianga a lawh ding, a ngah ding thupha lamen in ah, haksatna thuak zongin ah, haksatna om zongin ah thuak ngam in ah Pasian adingin kipia ngam hi. Tua pen Mosi i maban, Mosi i masuan, Mosi in ah a muhkholhna hangin ah tha ngah in ah amah lungkia lo hi. Nihna, khensatna. Daniel a lian 1 neu 8na ah khensatna kici pen Daniel in ah kumpi inn sungah an le lenggah zu tawh a pumpi a thanghuai lohna lungsim a khensat hi ci-in ah i muh mah bangin ah lungsim khensat cih tawh kisai in ah lungsim khensat nadingin ah tu laitakin ah bang sem ding, bang hih ding, bang dawn ding, bang ne ding cih tu lai a diakin khangnote in i kidam ding, i kikep ding hon khat om a, tuate pen no na thei zaw ding uh hi. Thumna, pankhopna tawh kisai in ah kipawlkhopna, pankhopna pen Galati lian 5 neu 10na ah Pasian le ei kipawlkhawm ahih manin ah, Pasian eite hong pawl ahih manin ah na semin gualzawhna ngah ding hi hang cih thu mu hi hang. Hih lai-ah i et ciangin ah muhkholhna ahi zongin khensatna, pankhopna cihte ah muhkholhna ah mihingte in muhkholhna lo tawh kinungta lo a, tu-in hih lai kong pai nadingin, hih lai-ah pawlpi a om cih theikhol in ah muhkhol ka hih manin ah hong pai thei ka hi hi. Bek tham lo in ah mihingte nuntakna ah I muhkholhna lo tawh pen ah kinuntak loh dan, mihing khat nuntakna ah an lo tawh ni 40 kinungta in ah, tui lo tawh ni li kinungta in ah, huih lo tawh minute 4 kinungta in ah, muhkholhna lo tawh second 4 bek kinungta hi. Tua hi in ah i muhkholh pen eite in ah bang hiam ci-in ah i ngaihsut ciangin ah, hih leitung den a i Lai Siangtho simna mah bangin ah eite in hih lai a kicing a mun nuam a tung khin ing ci-in ah a kingaihsunte hi lo in ah, eite in hih lai sang a kicing zaw kham khuapi a lamen a mainawtte hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi manin ah i muhkholhna in ah eite hong thahatsak hi. Nihna, i khensatna ah bang sem ding, koici ding cih lungsim khensatna ngaihsutna ah i kidam ding pawlkhat om, i sep ding pawlkhat om a, tua lai-ah i khensat siangtho kei leh, i khentat siangtho kei leh pen i ma kinawt thei lo hi. D. L. Moody in ah bang ci hiam cih leh, D. L. Moody kiangah thu kidong in ah, D. L. Moody in ah, "Aw, D. L. Moody, na nasepna hong nawngkaisak penpen bangin hong nawngkaisak hiam?" ci-in ah thu kidong hi. A kidotte ngaihsun in ah, "Aw, ka nasepna hong nawngkaisak pen D. L. Moody ei mawk ve leh," ci hi ci. Tua hi manin ah i nasepna a nawngkaisak pen ei mahmah i hi hi. Khensatna kician nei lo, kidamzawhna, kidekzawhna om mel loin, tua bang om mialmial a i omte, i biakpiakna lah suak taktak lo, i hih dih khat peuh awngmen zo lo hi hang. Tua hi manin ah ma kinawt zo lo hi. Tua hi manin ah i maban ah nasepna dingin ah khensatna hoih kisam hi. Tua hi manin ah pankhawmna i cih nuntakna ah eite ma a pangkhawm dingin ah thu um mi i hi a, Khristian i kici hi hang a, i Kawlgam ah, Zogam ah i om lai-in ah kimu ngei lo, kithei ngei lo hi mah taleng, tu-in ah kipawlkhawm in ah biakpiakna piakhawm in, lam in diang in, ei kei leh thu kikumkhawm in i omnate, hih kan a hoih zaw pankhopna om lo hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hih pankhopna pen nang le kei hang hi lo, beh vai hi lo. Halleluiah. Tanau unau vai hi lo in ah Pasian hanga kipawlkhawmte hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi manin ah eite muhkholhna in ah eite hong thahatsak in ah, khensatna in ah eite hong lawhcingsak a, pankhopna in ah gualzawhna ngahsak hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi manin eite in ah mainawt theihna dingin ah, kung i zuat theihna, i kung pen hih lai ciang hi lo a, kham khuapi ahih man kham khuapi i zuat theihna dingin ah eite amah tawh kilawmta thei dingin ah, amah mah in singlamteh tung dingin ah i zaksa mah bangin ah singlamteh tung tatna na hong sem a, tua sihna in ah eite amah tawh hong kizomsak hi. Hong kivuina, hong thokik a, tua kivuina hong thawhkikna eite amah tawh hong kipawlkhawm theisak in ah, vantung a kilatat Kha Siangtho tawh eite hong ciamteh in amah tawh hong kilawmtasak hi. Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Tua hi manin ah Paul in ah, "Kei gamtat bangin hong gamta ni lo un. Kei gamtat bangin," ci ahih manin ah, tu laitakin siate, upate, member neu pen pan lian pen dong, i sanggamte kiangah, i lawmte kiangah, i pawlpi mite kiangah, "Kei gamtat bangin hong gamta ni lo un," a ci ngam, a ci thei dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Upna tawh vantung gam tung ding cih ahih manin, upna i cih pen bang, taitehna tawh teh hi leng, thermometer tawh teh hi leng, i upna koi ciang ahi tam? Tua hi manin ah upna i cih pen a kiteh thei lo thu hi a, ahi hang mi mitmuhna ah kiteh thei lo. Ahi hang upna nei cihte, tun gentehna in ah siate, upate thungen hong vakte, Pasian lam mahmah ka hat nading ci a, hih lamah bel hun na kisem ciat ahih manin ah hun kingah lo tek hi. Ahi hang Kawlgam bangah kei bang thungen ka vakte, "Sia aw, Pasian lamah ka thahat nading thu hong ngetsak in," ci hi. Ci-in ah amau bang ci? Amau kiangah, "Tua hi leh Pasian lamah a thahat na cih kuate hiam?" ci-in ka dotte, thu a ngenngente, biakinn a paipaite, sani thungen paite, biakinn kikhawm, sawm a khat piak khatte, ci-in ah gen hi. Tua hi leh nang tua dan na piak theih nadingin ah hun bangci ngah loh na hiam? Bangci na hiam, na lungsim, ei kei leh koici na hiam? Hun zong ngah ing, zong hi thei mah ning. Ahi thei mah leh thunget zong kul lo a na sep pah dih hi lo hiam, na khensat pah dih hi lo hiam ci hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuna hih lai-ah appointment teng bang teng kibuaisak in ah, upna tawh, Laitui a Sia Pau Khup a cih in ah, upna tawh vantung gam tung ding i cih pen, upna tawh biakinn tung lote bel vantung gam bel kai kei nak vak maw ci ve. Upna tawh vantung gam tung dingte i hih manin, biakinn i tun zawh kei leh vantung gam i tun nading haksa ahih manin ah, eite in i mainawt nading pen hih leitung, hih USA leitang gam thumna i cih ngakngakna mun bek hi loin, tawntung gam van Jerusalem tun theih nadingin ah eite pangkhawm a na sem a ma a nawt dingte hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungsim le pumpi gawmkhawmin, ngaihsutnate gawmkhawmin, a mukhol thei a vaihawm thei siate makaite a kipanin khensatna nei a, kalsuanna a sawm a ngaihsunte, hoih gamtat ding khensatna a neite, vantung gam tung nuam a, vantung gam tun nading upna a neite in ah eite in pangkhawmin mainawtin na sem ni ci-in ah tuni-in ah hanthotna tomno a kipia hi hang. Topa in genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Sawt sipit hi lo-in ah tom sipit ci ni. Akpi kitui tu mah bang kei dih ni leh pulpit tengah. A masa in ah hun pha hong pia Topa ahih manin tua Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ZBCM Tulsa a om pawlpi mite na maitang uh hong mu thei in ah, pulpit ah kah thei in hih ci bang hun ka ngah theih nangin Pasian bek hi lo-in ah makai siate le mipi upate tungah nakpi takin lungdam ing cih tuni a masa penpen lungdam hong ko nuam masa ing. Minthanna khempeuh Topa in tang ta hen. Kei hong thei ngei zong om dih uh cin ah, hong thei ngei lo zong om dih uh teh. Ahi zongin Phakan a na khah uh, Phakan a om Sia Kam Sian Khai tawh unau hi in ah, kei bang a u zaw dektak liang hing. Ko a peng ka hih ciang vua maw. Kei minute 5 a nau zaw ka hih ciang, kei bang u zaw dektak liang hing. In ah, den a ka cih bangin hong thei om ni, hong thei lo om nu cin ah, tunin note kiangah kong pai ciangin ah, lungdamna thu hi loin kei Topa in tu tung kalsuanpihna sungah haksatna tampi tak tuak kha in, Topa hoihna note kiangah pulak nuamah hong pai ka hih manin, Pasian kammal lamah tuni-in hong nutsiat loin, keima tungah Pasian a hoihna thu hon ka tong gen nuam ka hih manin, a hun zaw sau lo ding na ngaihsun kei un. Kum 2005 kum in ah, Phakan a ZBCM biakinn hon ding kei zong va pai hing. Ka va pai a leh, U Kam Khen tawh tonkhawm sawnsawn lai in ah, Kam Khen in ah, Sia Thang aw, kei ka ngaihsutsut ciang sermon sau lua peuhmah ka gilpi in zo kei a cih dan in ah, sermon sau lua zong gilpi a zo lo om thei ding ahih ciangun ah, bang bai hun a tom lam khat vaihawm kawm in ah, Topa hoihna hong pulak nuam ing, hun kisuang sawn to hi. Tua ahih manin ah kei zong Pasian kammal khat tuni-in ah hong nutsiat nuam ing guai. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 7 le 8 khatvei simkhawm ngeingai dih ni. Company a na i sep ciang thungkuah pua lo peuhmah, sunsiah pua lo peuhmah om lo hi ciangin ah, ci zanzan dih ni. Thungkuah pua lo peuhmah om lo hi ciangin ah, kei gilo thei hi ngei. Company ah minute 1 zong kinauhciah thei lo napi-in biakinn ah nai langmang kinauhciah thei se ahi ve. Biakinn a kikhop cianga. A hiang tunin tu bang hi peuhmah lo-in ah, i pawlpi mite pen company ah na i delh tangtang mah bangin ah, biakinn zong na i delh tangtang ding ken tunin tha hong pia nuam peuhmah hi ngei. I off day lo ni peuhmah pen. Kha i vekin a simkhawm dih ni guai, Thuhilhkikna a lian 4 a neu 7na le 8na tutung kei a thaka Topa in hong hopihna hi. Koi na mu nai na vua bo, Thuhilhkikna a lian 4. Khat, nih, thum, simkhawm ni nei le. Khatvei khutbetna Topa pia ni nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Eite in kitangsamna khat peuhpeuh neih ciangin Topa kiang thu i nget zahin ah, Pasian in thungetna a dawng a, Pasian a nai minam lian kua om ahi hiam? Angtanhuai lua hi ven. Tua mah bangin ngeina kip le ngeina hoih a nei eite bangin minam lian koi a om hiam? Tunin i Pasian in tutungin ah ka khualzinna tungtangah Topan tonpihna gen nuam ka hih manin ah hih Lai Siangtho hong sim ka hi a, i simkhiatna kammal Topan minthanna tang ta hen. Dena Sia Dong gen mah bang kei ka pianna khua pen Phaiza hi in ah, in 75 kuma piangthak hing. August kha in ka pianthak hun bang tel cih tak tel hing. 78 kum ciangin Phaiza khua revival hong tungin, tua lai-ah revival tawh na khangto khawm in ah Pasian nasepna sungah kha gamah na bual ing. Ka gen ngei zel bang le ka ciamnuih le ka cihtak hi het, ciamnuihna hi peuhmah loin, 80 kum, 78, 79 kum in ah rapture hong tung ding ci-in Phaiza khua ngak ngeingai in ah, kimkhat ten thei ding hi uh teh. Na ngak ngeingai in ko zong len sawm lo peuhmah in ah khut bang kicil phihphih kei hi. Ka takpi kithawi mahmah sap kei ve uh. Ahi zong tuni no teng diamduam mah tawh tonkhawm ding Topan deih zaw hi in teh, vai hong kai ka hih man un ah, no vai na nung teng hong ngak hi ung ei. Ci ni ei, tua hi leh vai beng ei. Hin tua panin Topan hong kalsuanpih to in ah ka nuntakna sungah CJ Sigamte tawh na zong kum tampi tak na sem khawmin, 95 kum lam bang Manipur gamah na lianpi tak Topan hong semsakin hong tom gen ning ei. 99 kum tak ciangin ah Pasian in zi hong pia in, 99 kum tak ciangin AG, Galilee AG pawlpi tawh na na sem khawmin, Galilee pawlpi ah na ka sep zawh tun kum 18 bang a pha hi to hi. Na theih dih un hih laitakah Galilee sungah om ngei hih lai-ah Cineu nu zang ka muh ciangin ah ka lungdam hi. Hih lah tu khiukhiat na nungak peuhmah hi. Hia numak note, numak neute na tu khilkhiat in ah ka muh ciang ka lungdam in ah. Tua ahih manin kum bangzah sung hiam aw, Pasian nasepna sungah ka na pang a, evangelist le pastor ka sep a kigawmin kum 30 valin, kum 30 ka val sungah Pasian hehpihna tawh ka cina ei ka cih ding khatvei zong thei nai lo hing. Ka khualzinna sungah khatvei ka cisa dingin kithawi-in Matupi ka om lai-in ah para ne-in damin, tua khit tak ciangin khatvei Falam ah ka cisa dai lopi-in ka tha bei ci-in thawlpi ka kimawk khaih leh, thawlpi a bei ma-in na tun gawpin, tua cih sim loin Pasian hehpihna thupha tawh kum 30 ka zinna sungah para ahih kei daizin tang khat nangawn tawh inn pan kipan kha ngei lo hi. Zong a kicidamsak mahmah hi pa ka hi ve. Ahi zongin tutung ka dam lohna le tunin ka haksatna thu hong gen nuam a, tua teng hong bulpan zawzen hi. Thu a deih lua zaw hi tuan ka ngei guai. Topan thupha hong pia in ah, Dumas pen kong kipat khakna hi in, Dumas a om Zomi Emmanuel Tuiphum pawlpite makaipipa ci diam aw, Lian Sian Piang pen tun ta nih bang na nei ven. A hiang tua pan kei 99 kum a kipan kum 2000 dongah ko Sunday School a kithuah khawm ka hih manun amah hi lam a tun ciang ngai-in kei zong samin Galilee siapipa Sia Thawng Do Thang zong samin, tua khit tak ciangin Sia Hau No kici Pi Dawtate tua pa zong samin, Sia Hau No lau nusia khin ahih manin kei le founder pa bek Pa Thang Thawng Do Thang bek cian a hi ung, Sia Thawng Do Thang. A hiang Sia Thawng Do Thang in visa hong ngah loin ken kong ngah ciang hih lam pai theihna lampi hong kihong ahih manin, hong kihon ciangin kei zong hih khawnga i ciakciak le hih khawnga i awtot bang loin tan zongah a kongvang na neu peuhmah in ah min zong hong ngaih et nawn pha lo hi tu ciang. Va lut coco kei in ah, a va hi pong mawk kei hiam? Mi cih dan di cih di la om lo in ah, va lut gawpin a hiang Topan tan zongah visa hong piak ciang hong kithawi in ah, June kha ni 9 ni, nitak nai 9 le a langah Zangkong pan hong dingkhia hi ung. Zangkong pan hong dingkhia in zingsang nai 6 in ah Japan hong tungin, tua pan hong lengkha in Houston tungin, Houston panin ah Amarillo tungin ah Dumas ah Nipi ni hong zang hi. Kong tun ni an nuam takin zang ne in ah, a zing ciang zong an ne lai, an ne thei lai hi. A thai ciang a kipan bang tawh kisai hiam, hih ka gil sungin an deih vet lo hi. Ka gil sung an deih lo ahih manin cih nang thei lo. A langkhat pan hong kithawi to in a langkhat a ciahsuk cih dan khat om in ah, bang tawh teh ka hiam cih leh an thawl tawh tui dip ciangah a dim kuan ciah kau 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 a cih gawp bang ahi ve ka gilpi pen. Nuam peuhmah lo, an ne vet lo in, tua kipat an ne loin Dumas ah sikhan pai in phatuam lo. Hong pai to in Oklahoma ah sikhan pai in phatuam lo. Paito suakin Bowling Green ah sikhan pai in phatuam loin, tazisa khopkhop ne in bangmah phatuam peuhmah lo hi. Kha thum sung an ne keng ci leng khial vangin ne kei leng si ding ka hih ciangin ka an lim penpen buhcim le ga le vaimim ngek kikha hi. Tua pen ni khatin khat vei. Ka nek loh ni zong omin tui dawn zel in ah tua ci bang danin omin ka tha bei citak bei hi. Hong mu ngeite in theih dih hi uh teh, kei hizah in Pasian hehpihna hi in ah hizah in gawng ngei lo hi kei. Ka kawng pen ka bombi 34 ka ten hi in, tua ka cinat khit tak ciang khat vei ka bombi ka ten le ama thu in kia lian hi. Kua sawl lohpi in ah. Tuzah dong ka tha hong bei in ah, ka pumpi hong thazawm mahmah in ah. In August kha a bei ciangin ah Tulsa hong ciahsuk in, lawmten tulai pau a thungen theiten thungetsak in, ei, hazatna, hazatna, hazatna hi. Jesu min tawh siansuan aisan neng. Aisan lim nek lua kisa ha bang san gawp kei ei. Nang nek lua ha bang san kei. Zun bang san kei. Tua dana ne pongman taka ne in. A hiang hi ci ci om tuan peuhmah lo. Sia Pau No, Miutita Sia Pau No kici. Ina, CCOC ka pai lai, na ko pen revival ka pai kha zel uh hi na. Gospel kawm le sumdong in ka pai zel uh hi na. Tedim ah, Pa Kim Thang kiangah ka va ho in. Pa Kim aw, no tunin na inn vua bang thungetna nei leng deih nei vuam cia ka va dot ngeingei leh, Siapa vaw, nong ngetsaksate uh la hih cici om khol kei ven mataw, hong ci a cih dan in ah. Tua zong thunget laka ka uk loh pawl tak hi. Ka gilna luai ciangah hih cici peuhmah om nawn lo ve. Khatvei Tedim a pai ngeite in thei dih ve cin, Tedim a Gin Cin Tuang ci sakol lam gei-a, tualpi gei-a, amah zong keimah bangin thau cihta thau le tom cihta tom a thuah khat hi in ah, ken lak mah kikhuk le zang peuhmah dih hi. Tua pa tawh khatvei gospel pai khawm in ah, zan khat bekbek a tam khin hi pan ve ung aw. Amah zong a talam van lam hong ngat kei a thu hong ngen e. Topa Pasian aw, ka u Thang tawh gospel kuan hi. Ka vai dih haksa mahmah bang ci dih kei vuam. Nang dih zong ngaihsun in ci se. Nang dih zong kingaihsun in ci pong mawk e. Zan khat tam pan. Tua hi ciangah ka thunget nop tua lam hong suak peuhmah e kei zong maw. Topa, nang khawlsa hong pia cina, kei nget hi peuhmah lo, nang khawlsa hong pia cina. Khawlsa nong piak khit ciang Topa nang visa hong pia cina. Ka pai nang lampi khempeuh nang man hong vaihawmsak cina. Bang ei hiam na deihna. Tun kei ka kheh tuantual, ka pumpi dam lo ahih man lawmte phakna pha zo lo, lawmte zinna zin zo lo hi. Cinah Topa kiangah hang dektak ka hi ve. Galtot gawp dektak hi ngei. Ahi hang Pasian in bang ci hiam cihleh, na sum na pai kei hi hong ci. Halleluiah. Halleluiah. Na dam hun ka thei a, na nat hun ka thei a, na zi le na tate keima khut sung om hi ci-in Topan keima hong hopih in, ka nuntakna tha hong dim kik ahih manin guai, i Topa no zong hong hopih ta hen la, thunuam thuhoih tawh Topa hong tonpih ding. Khatvei Topa khut bengna pia dih ni ei guai. Halleluiah. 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 Pasian in khatvei hong hopih ciang maw guai, i lungnuam lua hi ei. Tak ciang zong Pasian hong hopihpih ding ngaihsun kon aw, khatvei hong hopih le khang khat man dia hi. A biang a kum za bua ba nuntak hang thumvei val kihopih lo ahi. Sia Ton Thang bilbel pen 94 vei hong hopih ci Pasian in. Laitui ten Sia Thang mah Pasian tampi hopih bel sang ci sang amau zong. Pasian in tua teng tawh hong hopih ciang ka nuntakna tha dim tawh kibang napi in ka natna dam peuhmah lo in ah, kha thum sung an ne lo hi ing guai. Gawnpi mah in gawng in ah, ahi zongin Tennessee pan hong ciahsuk in ah, Tennessee a om Sia Michael te nupa in hong kha in ah, hih ciangah a mai nipi khuavak ciangin hih bang hi thei nawn lo hi, ci-in lawmten hih lai-ah Nu Kim Ning Hawm Kimte innkuan mah in vaihawmsak in ah, Siamah Cingte, Sia Kham No zite hopih in hong paipih le uh cin, cih hi zel ahih manin America pen khat veivei vaisah veve sa hi ing ei. Pi Dawta ten vaisah cia thal lup sang vaisah sa zaw hi ing ei. Vak dih leng mi khe kawm hi, pau dih leng mi kam kawm hi lai zangin, khuazing sung pai bangin hong paipih khit ciang i nung i mai peuhmah kithei nawn peuhmah loin bing lai zangin, paden pau kawma dak kakkak thapa zin. Hi na mahmah a kuk ahih manun ah, tu lai-ah hong paipih in emergency ci seisai napi in hong bawlpah het lo hi ei, amau pen. A min le hong bawl kikaih vet lo. Kawlpau le a min a bel a zi paw hi seisai ahi ve. Zi paw het lo, amau patau het lo. Tua le ka dam lohna a muh uh ciangin zong thanem uh sa ahi diam ah. A thu in bel ka sinkha sung khawngah suang om hi in um hi. A genna, a muh dan, ahih kei leh amau ummawh dan. Tua lam vel citak hong vel in ah, hih ka nangkhil lam maw, sungkua lam vel citak hong velsak in ah. Hong tung pan hi a. Khatvei tung hak thei hi ei na. Hun lapa tung lo thei ahih ciang a maw. Kim khatte hong tung pan a nung lam bang tung nai lo hi in ci ei. Hi na. Amau ummawh dan ah hih nangkhil lam sang ummawh pian hi leh kilawm hi. Et citak hong en in ah bangmah mu lo. Tua khit tak ciang paipih kik leuleu in ah, saphu kua a bangah bang henghang khat sungah hong hen gawp in ah, ka tungah meitang lo peuhmah in gim neih peuhmah ka hi ve. Tua lai zong hen gawp in ah, tu le mu hi in teh guai. Siavuan pan ka lupna hong paipih kik in ah, thupi sa peuhmah ka hi ve. A lungsim uh siang sa veng aw. Thupi ka sak mahmah khat pen, na gilzang a ci a lian a neu kinei in ah, tua a lian sungah gilzang pen kikhepsa in lutsuk hi ci phong mu ka hi ve. Ka natna gilpi lam na hi lo, ka gilzang lam na hi in. Ka lungsim ngaihsun peuhmah liang awi mataw. Tun kei kum 54 pha ing a, kum 53 ning a cing, kum 53 a val hi a, kum 54 a cing dih ta, kum 53 sung hih gel a omkhawm sa hi a. Hi mai lo mahmah tawh. Kum 53 a na kithuahthuah sa hi a. Bang lungkim lohna kinei nei vuam a ci ka hi ve. Hi lo maw. Ka heh nak suak hi ven guai. Kum 53 sung a na omkhawm sa hi ven. A tu phingpia bang kilungkim lohna nei nei vuam. Ci phial a ka dot a le. A hiang kei dotna lamsang pia tuampi khat na hi in ah. Siavuan pa bel, siang ka sak vet belbel, Na gilpi tua, na gilzang tua bang kikhep ahih ciangin huih pai kha lo a, hih tengah na taw lam pan pai lo, na ik lam pan pai lo. Tua ahih ciangin na ki-at kei leh na si ding, hong ci pah lian. Siang sia maw tua ci. Siang ei, tua bang kammal maw guai. Ken Mangkangte bang lungsim siangsa ka hi ve. Nidanga Pu Kham Mang a pianthak cih laitaka Nelson Topa ten sang hong in Tedim ah, Topa, kei sang kah nuam, a cih leh, nang tan bangzah? Kei sang kah lo, a cih leh, sang na kah thei kei ding hi, Lai Siangtho sang na kah thei kei ding hi, ci lian ah zong. Amah zong va pai cik tengin, Topa, ken vantung ka tun tak cianga Topa ten ka Lai Siangtho sang kah ding hong phal lo, ci ding, a va cih leh, tua kipanin sang na kah thei kik ta ding hi, ci lian ci. Mangkangte lungsim sian dan pen tu zah dong va guai. Ngaihsun dih le uh cin. Siangsa mahmah le ning ei, ken tuate khong hiuhiau lel maw. Ei a bia a thep tam lua in maw, a kawi tam lua in. I zite nangawnin kum 50 kitena i lungsim tel zo lo thei lai hi. Tuhihna, sia lo ei mah, tuhihna. At dih ci khong ahih cianga, na at kei leh a papai dih hi ci hi lian ahih cianga. In tua panin ka vai hong kikhen inah, ka si hong laksakin, ka zun hong laksakin, et citak hong en hi guai. Mangte thupi sa mahmah veng aw. Plastic bung khat tawh ka zun hong etsak a, hong etsak dia, na zun va tha inla, na zun hong puak in cin. Ka zun ka va puak phei kei, ka zun ka va puak phei leh ten khiu hong ci lai hi ve, ka zun ka piak pen. Thusiam sa taktakin. Zun pia phei in ten khiu ci peuhmah pen sum lom tak khat pia phei nuam taktak mah ka hi ve. Tua zah ciang dong hong en inah, tua khit tak ciang at dih dinmun a ka om cianginah lamdang sa hing. Dena kong gen mah bangin kum 30 Pasian nasepna sung khual ka zin a, para tang khat tawh zong inn pan a kipusuak ngei lo a, a kidamsak mahmah pa hi napi in, natna i cih zong a pian nop ciang piang a, haksatna i cih zong a pian nop ciang piang a, Pasian ka hopih leh natna haksatna kici khempeuh kei a hi. Na sum, na pai, na zi, na ta kei a hi, ci-in hong hopih khit ciang ka nuntakna sungah tha tampi hong dimin, ahi zong tua bang daninah ka lungsim sung tawngah leitungah ka kihtak penpen thongkiat le ki-at hi, ka kihtak penpen. Thongkiat zong kihta peuhmah ka hi ve. Kuamah la kizah loin maw, kinuihsan cih la om lo hi, guapguap kei ve inah. Thongkiat le ki-at ka kihtak pen, napi in ka kihtak pen Sinkhai inah. In, tua laitakin ka puan hong laihsak, amau puan teng silhsak inah, amau cih dandan cih kul ahih maninah. Inah, ni nih, nipi khuavak ni a ka kilah pen, ni nih ni zingsang nai 5 inah hong at zo paninah lamdang sa hing guai. Ka nuntakna sungah hih bang tuak kha dingin thu ngen ngei het lo hi ngei guai. No zong maw thu na nget ngei lopi uh tuak kha thei ding nei ve uh. Tua pen i thunget lopipi kilawhcing thei ahih manin i Pasian maimah zong dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Kuamah zong guai, tunin neu cik zong helh dih ning e. Kuamah mah zong maw kipilsak gega dah unla Pasian maipha na zong ta peuh un. Late 107, tang 43na sungah pil a kisa peuhmah in hih thu ngaihsun henla, Topa itna lungngai ngai hen ci bek ahi aw. Pil kisa ahih leh Topa itna ngaihsut bek dih hi a, ngaihsut dang dih bangmah om tuan lo ahih manin, ei zong i Topa thu mah tunin i an lim pen, tui lim pen hi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin natna a pian nop ciang piang, hong damsak pan hong damsak zo ahih manin tunin Pasian hong damsakna a lungdamte khat vei Topa tung khutbetna pia dih i ve dih aw guai aw. Halleluiah. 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 Hi. Khutbet tak ahi aw. Khutbet tak ahi Topa tungah. Worship hong kisak tak ciangin, khe kha mei suan lo ci het kei vo guai. Na lungsim tawng guai, tua ka genna maw, suan lo za kilo ahi. Suanno, lenglang sete khekham ci se dah un. Hi lo maw, mawtaw suanno. Khekham suanno tu peuh in ci se dah un. Worship a kisak laitaka khitui tak ngelhnget a, ahi kei leh Pasian pahtawi a dianga lama nangma nuntakna, nangma hihna tak na kimangngilh sungtang, na kimangngilh sungteng pen Topa na nuntakna sungah a thak operation hong bawl a, thupha hong piak nop hun laitak ahih manin tunin worship makaite tunin a hawm thuah lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Siavuan siamaten kei operation hong bawl laitakin ken bangmah thei nawn lo hi ngei. Ka sungah khuahkhuah laitakin ken bangmah thei nawn lo hi ngei guai. Bang hang? Operation hi, hi a, ka sung siansuah hi ven. Tua mah bang Pasian Kha Siangtho in i nuntakna sungah hong siansuah nop laitakin i ci le sa ngaihsutna teng bei-in tua sungin ah Pasian i pumpi hong siansuah a, siavuanten kei lupna tung koih a ka khanlawh ciang ka pum sung lawng nawn lo hi. A puatham bek lawng hi. Tua mah bang Kha Siangtho note hong khoih sungin, worship i sak sungin, Topa i pahtawi sungin tunin i nuntakna kipumpiakin khitui naptui tawh Pasian mai zong dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hih ciang hong tung i pu i pa sa nei vuam Pasian hi lo i hiam? Keu kau keu bute. Lungdam un. Ka heh mahmah suak ute. I Pasian hoih sa lua hi ngei guai. I Pasian hoih sa lua hi ngei. I Pasian hoih sa lua hi ngei. I taten hih lai Topa pahtawina USA gam hi mawk lo maw? I taten tuni-in ei pau nangawn bang thei lo dek liang USA gam hi mawk lo hiam guai? Hih ciang i tunna dingin ei Zomite Topa tawh kinah vawh khawmin Topan tangtawn ngak bek a gelna tuni-in note ne-in dawnin nuam na sa uh cina, note om manin kote hong pai hi ung a, kote Mangkangte ngai-a pai hi zenzen lo hi ung. Hi lo maw? Mangkangte ngai-a pai nungsak vua lakin ko Mangkangte ngai-a pai hi lo, a pau la thei lo, na khuapihte uh. A kangte la kangsa, vomte la vomsang. TV mai bang mial liang hi ven. Tua man no teng na om manun ko hong pai hi a guai, ko no teng ngai hi a. Tunin Jesu Khazih hangin hih ciang i tun, hih ciangah Topan thupha hong piak pen i Pasian sang a hoihzaw dang om lo ahih manin, minam lianin Topan thupha hong pia in, i thumna hong dawng Pasian hi a, i ngetna hong dawng Topa ahih manin, tunin i Pasian hoih ahih man Topan minthanna tang ta hen. Siavuan siamahten ka pumpi huai inah hong lakkhaksakin, ni nih ni-a hong atin, ni lai ni, ni li ni tak ciangin na duhduh ne uh ci hi pongmawk inah, tui hong suah phei gawp ngingei e. A tui hong zik he hi lailai. I dam loh sise tawh khua lum kisa peuhmah lo lailai, kiduh lo lailai. Hi in Pasian in thupha hong pia in, ute naute, no teng mah in thungetna hong neihpih in, i gam a dingin, Pasian nasemte a dingin thungetna nong neihsak manun, kal khat om het lo-in ah, a Sani ni tuakin hong ci pah seisai napi in, Sani ni lawmlawm tuak ding kilawm kei e, ci-a ka nget toh uh leh Nipi ni-in tuaksak teitei ahi ve. Mangkangte pen mu thupi sa taktak hi ngei guai. Tun ken sum pek khat zong nei lo. Dena kong gen mah bangin ka lansa ei zong a cin hamham bek kai ve, Sia Tuan Gin Pau a. A cin hamham bek hi na ken sum le pai nei lo. Tua ahih manin amau ka kibawlna ding sum le pai ka piak ding bangmah om lo. A hiang Pasian man vaihawmsak in ah, Siamah Cingten lai na bawl in ah, bangci ciang hiam cih zong kei zong kigen nai lo hi lai ahi. Na lungkham ken cih ciang kei lungkham lo pah. Patau kei zong ciang kei patau lo pah hi lian. Thu mang mahmah tu lamsang ah. A dang a thu ka mang lo kei zong a tu lamsang thu mang vet e, om lo ahih ciang a. A Pasian thupha sawnsawn hi ven cin, dum a si a, Mangkang hong samten na siapa uh Kam Thang a kici ci ven, ka min cing uh a Kam Thang kisam ngei lo napi in ah. Na min, ka min lopi hong sam in, na siapa uh Kam Thang i cih i sappa pen lungkham kihen, siavuan siamah tawh kei kiho khin ing cin ka mong vaikhak sawnsawn ahih man guai, zawn gum salah keng tu peuhmah bel. I Pasian hoihsa ngaungau hi. Tua ahih man khatna ah nute pate, ute naute, kei hih ah ciang ka dam loh laitakin i Pasian ka tung hoih lua hi guai. Ka lungsim in Tulsa kong tunsukin zi le ta tawh kimu kik ding, Kawlgam ciah ding cih ka lungsim tung zo vet lo hi. Zi tanbu thawlkhat zong ka khut in hong zo nawn lo hi. Tuzah ciang dong ka om laitakin ka pumpi ah kei lametna bei-in ka om laitakin Pasian ka tung hoihin hih bangin thungetna le Topa nasem mite a dingin biakpiakna hong neihpih mi khempeuh tungah lungdam hong ko nuam lua, tuni-in hih hun hong la ka hi a, nakpi takin ka lungdam hi guai. Mun tuamtuam, gam tuamtuam pan sia na dam nam, sia na dam nam ci-in hong hopih tek un ah, bek tham loin pawlpi a thungetna nei uh ciangin pawlpi amau mun ciat ah thungetna tawh nong neihpih in, tuni-in kei Topa hehpihna thupha tawh dam siang sitset ka hih manin ah, tuni-in Topa minthanna tang hen cih ka lungdam kohna hi. Ka theih loh thu tampi thei ka hih manin, gentehna in, na damna vua no innkuan cih ciang, dam mah ung ei cih vava bang kamsia in ken ngaihsun hi ing ei. Topa thupha tawh dam ung ei ci thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ei guai, tuate kammal zang ding hi hang ei. Hei, na innkuan damna vua, dam e cih khawng ding hi het lo hi e. Damna Topa ahih manin Topa thupha tawh dam ung ei ci-in Topa min lo thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tu hi-in ka nuntakna sungah tua bang haksatna ka tuah ciangin ka vai khempeuh ah sum le pai vai-a Pasian in mi hong pangsakin, hong kem hong khoi ding, thu le la tawh, sum le pai tawh, nek le dawn tawh ahi zong, thatang tawh ahi zongin hong kipha in hih ci bang hong kihopih le Pasian maipha a etna un ah ka kiangah hong pai ute naute ka ngaihsut ciangin Pasian maitang a zotna bek uh ahih manin ka lungdam mahmah in ah, Pasian amaute thupha pia henla, gualzawhna pia henla, mapai henla, daupai henla, Topa in amaute masuan khempeuh gualzawhna hong pia hen cih ka thungetsakna ahih manin, tuni-in si ding dinmun ah a om nuntakna, hih Za Thang nuntakna pen Topa in hinna hong pia kik, kei ah le kei ah hi loin no teng tawh thu i ngetkhopna tawh Topa in kei tuni-in cidamna hong pia hi cih tuni-in note mai-ah lungdamna hong ko nuam hi. Tua bek tham loin tukal, tukal hong suak in cin, tukal ni 4 ni le ni 6 ni nomau lam, no khuapau in appointment hong pia in, mailam tak ciangin ah appointment cihte hong cih pheiphei nawn lohna dingin thungetna hong neihpih un cih zong Topa hong ngen nuam ing ei. I sanggam Laithuite pa hong cih pheiphei a cih dan a, hong cih pheiphei le ka vai tampi kikhak ding ahih ciangin ah, amau mah in ah bang vai zong tuate ka dam siang sitsetna ding zong lah thungetna hong neihpih un la, ahi zong tuni-in Topa in hih ciang tonpih ka lungdam lua mahmah ahih manin ah siate kiangah zong sia bang vai zong na, no kiangah tete khanna deih ing ci-a kong nget tangtang tuni-in ka pum tungah ka thuak thute ahih manin bang vai zongin ah thungetna phatnate ah sum le pai, tha le nga le zongin Pasian nasem mite a dingin thungen biakpiakna a bawl khempeuh tungah Topa in thupha hong pia hen cih tuni-in i kithupha paihna hi henla Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khatvei khut beng ziahziah lai dih ni. Tuni kei hong lasak nop, Topa min kong phat ding, Nang lo a cih CK Khai la hi in ah, hiah worship team a i thei teng in sakpih ding hi. Hong sakpih ve vua cia ka cia lai ve. Amen. In tukal sung teng tua la in ka nuntakna sungah hong hua cih ni lo. Koi ci gen ding ka le, Sia Za Thang Pau le hong hua cih ni lo. In haksatna, lungkhamna, zetnate ka tuahte Topa ken ngaihsun in, Topa nong taisan ahi tam maw ci hong zong, bangci dia nong ompih lam zong tel lo in hong zong zong kha zel ing. Ahi hang Topa nang kei hong taisan hi het lo. Nang kei hong ompih den. Mataw. In ah tua Topa ompihna a tel thak ding Topa in thupha hong pia ta hen. Kei zong tua Topa hong ompihna a thak ka tel ciangin hih la tawh Topa in hong phat hi. Amen. Nang lo. Mual le guam nawkin singlak suanglak tengah ka pai hun ciang Topa, ken nang hong ngai ing. Hong taisan na hiam, hong buksan na hiam, nang tawh kigamla bang ken nang hong zong zel ing. Ka tel zawh loh, ka puak zawh loh ding haksat ze-etnate kei hong nawk hun ciang, hong telsiamsak aw, hong thuaksiamsak aw, ka puak van gik Topa, nang hong puaksak in aw. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ni. Topa tha hong pia in, kei hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Sianona lenggah huan gia bang ka zunna ah, tamveipi luan khit aw, ken zing vaihawm ing. Ka puak singlamteh hoihpi tukpih zel ing. Topa hong phawng inla, kei tha hong guan lai aw. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ning. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Sianona lenggah huan gia bang ka zunna ah, tamveipi luan khit aw, ken zing vaihawm ing. Ka puak singlamteh hoihpi pukpih zel ing. Topa hong phawng inla, kei tha hong guan lai aw. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ning. Topa tha hong pia in, kei hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. I vekpi in aw. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei. Amen. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa minthanna ngah ta hen. La pawl. Khutbetna tawh muak suak nei leh. Thang a huai thei mah tawh guai. Khatvei Topa khutbetna pian pahtawi lai dih guai. Hi na, lungdam huai sa ing tuni na, Sia Dong ahi zongin ah, Sia Za Thang ahi zongin mah tawh. Teci pannate limci sa ing, Topan thupha hong piaksak in ah, hih bang teci panna limpha, manphate zak tak ciang ah, ei zong Topa tawh i kiho dan, mah tawh Topa tawh i kiho dan tampi tak hong telsak semsem ahih manin ah, Topan thupha hong piaksak hen la, Suanno zong Topan zatsak semsem hen la, lasa hih laitak ah a tate khempeuh a kipat mah tawh Topan mailam ah hong zatsak semsem ta hen cih hih pan ah en lungdam ko hang, Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka le guai, hunte ban pai ning tu-in ah, bang hun hi maw ka le guai? Pasian hong piak i neihsa tawh Topa gam a dingin ah mapan khop hun na, ana hun hi ding a, tua hun sungin ah pawlpi lampang pan ahi zongin ah, department tuamtuam pan ah thuzaksak in hong zom pah ding a, tua tawh kizom in ah den ciang khangnote in ah thuzaksak nangman hong gensak in ci ahih manin ah, den ciang hun man khit tak ciang ah khangnote lampang pan ah amau praise and worship makaite zongin ah, music te a kipanin, tua ciang media te ah, sound ah mah tawh, in khangno panmun neih khempeuh in ah, hih lai-ah khawl suak dingin ah, meeting nei suak ding cih khangnote in ah hong zasak hi. Hi in ah, tu in ah Topa gam a dingin ah i vekpi in mah pangkhawm ni guai. Tuni piakkhiatna ding kiging khin ciat ta hiam aw guai? Ei a, khatvei thakin ah hong remind nuam ing ei. Hih tengah mission fund, building fund, mah tawh, media fund te zong mah tawh, piak zelzel ding leh, tuni in ah hiah lai-ip zong a nungah om lai hi cih mah tawh tua. Hi in cin tuni in ah piakkhiatna angtang taka a piakhia teng leh, tuni in ah i piakkhiatna a gah i lawh baih ngiat nadingin ah i piakkhiatnate kigin khit a leh khut lam in ah thungetna nei ni nei guai. I piakkhiat ding teng khempeuh lamto khol ngiat dih nei maw? Upna tawh a zah tampi hong pia ding hi. Topa lungdam ung, tuni ciang nong ka nuntaknate thupha nong pia a, tua tampi sung panin tuni in, o, tuni in Topa Pasian, sum le pai ka neih sunsun, ka neih zahzah lak sung panin Topa, hih bangin a piakkhiat theih nadingin kong khenkhiatnate nangman hong sang ta in. Tuni in ang kipiakhia khempeuh Topa Pasian, thatang ahi zongin, pilna pan ahi zongin, siamna pan ahi zongin, tuate zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni in sawm a khatte le, o, tuni in media, building, mission fund khempeuhte zong tuni in a thakin thupha hong pia ngiatsak ta in. Upna le lametna tawh tuni in kong ap hih sumpite a zah tampi hong pungsak ngiat ta in. Jesu na min tawh lungdam ko in hih sumpite kong ap Topa Pasian aw. Halleluiah. Tuni hun hoih hun manpha sungah eite hong tonpih in, ama phatna sungah hong tonpih Topa tungah lungdamna ko hang. I zak thute zak nuamin Pasian hong hehpihna thu vive za kha ahih manin ah, tuni kikhawm mimal kim hampha in ah tai peuhmah hang cih zong kigen nuam hang ei. Khai le lungdam hang, i siate hangin lungdam hang in ah, i meihsetna dan ci ni in ah, Sia Cin No le hong paipih teng ding dih sin vua le guai. Hehpihna tawh Sia Cin No le a lawm teng khutbetna pia dih ni ei. A lai sai a gol kengkang vive ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka le Sia Dong le hong paipih teng. Ei, lungdam ei, lungdam ei. Ciangin ah Sia Za Thang le hong paipih teng. Amen, amen, lungdam ei. Note nong paipih man vua amah hong pai thei zen man ah, no zong Pasian nasem mi thupite uh te nakpi takin lungdam ei. Khai le, tuni in ah gen ding a tam lua om kei, hih pakte hoih sa ia guai. Tuni in ah hih pakte den a, i nek khawm tawh hong kipia khawm in ah, Dimlekte in ah birthday a ding hong piakkhiat ahih manin ah, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah mailam ah zong i birthday ciang ahi zongin ah, nipi simin Pasian a ding i kipiakkhiat theih nadingin ah hihte a kihong den hi. Tua ahih manin ah a pia nuam peuhpeuh in, Nu Lun Dim tawh na kimu ding uh cin a, tua tungah ahi zong ko siate tungah ahi zong, upate tungah ahi zong kipia thei ding hi. Hih pen pak kisuang mawk cih hi lo in ah, Pasian mai-ah a kung a pak a hoihte tawh biakpiakna a pia hi hang cih zong kizasak nuam hang. Tua ahih manin ah mai nipi ciangin zong Papa Thangte'n pia ding ci ahih manin zong, khai, lungdamna khut beng dih ni ei guai. Bang hangah hih cih sese hiam cih leh, kipiasak ngiat ding i pawlpi in tua hi ngiat hi. Tua ahih manin ah nang zong a pia dingin kilamen hi. Nipi khat sim ta in ah kipia thei a, Lun Dim in a thatang pen aman hong bawlsak ngiatngiat ding a, a hoih penpen hong suak ding. Tua ahih manin ah nakpi in lungdam hang, mai nipi hong pia dingte hang hi zong lungdam mahmah hang ei. Tua ciangin ah i pawlpi panin ah England, Europe gam ah gospel pai teng tung in ah, khai guai, en pen Pasian kiangah thu ngen in ah, tua thungetna i ngaihsut, i ngah ciangah en na sia sa lo kik thei ve khat veve. Thupi sa lo kik thei. Ahih manin ah ahi zong thupi lo hi cihna hi lo in ah, i lungsim in tua dan a mihingte om thei. Tua ahih manin ah Pasian in i pawlpi pan a tuma kum khat a i thungetna, hih mun panin leitung bup zel ding i cihcihte tua tungtung ta en thei nawn lo. Tua ahih manin ah Khaitawng le Dolang ding hen o. Khutbetna pia dih ni ei. Topa tungah lungdamna khutbetna pia ni. Eite, ei bang lellel Topa nong zang ahih manin ah tua Topa pen a phattak, a biaktak Topa ahi hi. Nidangin khe tawh i khuaveng khawngah i inn lam pana i pai teltel zong tha ngah peuhmah viang mate. Tu-in ah US pana England a gospel a va pai hi a, nakpi takin nuam hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian hang ahih manin lungdamna ko hang ei. Tua ciangin ah i pawlpi in ah hiah a nungah khutpham koihna mah bangin ah anpal, ante a kipan anpal neite a ding zong kuang kikoih ding a, tua munah kikhia thei ding hi. Tua ciangin ah sumpal zong kikhia thei ding a, tua pen sumbawm sungah kikhia thei ding a, tua pen siate a ding hi ding hi. Kai le lungdam ei, tua teng hisak ni. Tuni kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.